Bienvenue à tous au thème des grands mythes. Aujourd'hui, on va voir les dieux de l'Olympe. Les 12 dieux de l'Olympe. Dans les présentations modernes courantes, les Olympiens sont souvent définis comme un groupe de 12 divinités majeures appartenant à une même génération divine, celle de Zeus et de sa progéniture, qui sont généralement considérés comme les plus importants aux yeux des anciens Grecs. Zeus. Zeus est le dieu suprême dans la religion grecque antique. Cronide, fils du titan Chrono et de la titanide Rhea, marié à sa sœur Héra, il a engendré, avec cette déesse et avec d'autres, plusieurs dieux et déesses. Héra est une déesse de la mythologie grecque. Elle est une Cronide, fille des titans Chrono et Rhea, sœur et la femme de Zeus. Elle est aussi la sœur de Démétrée, d'Hadès, de Poséidon et d'Hestia. Héra est la protectrice des femmes et la déesse du mariage, gardienne de la fécondité du couple et des femmes en couche. De nombreuses traditions la concernant conservent des éléments de la nature originelle de la déesse comme personnification féminine de la belle saison. Elle est identifiée à Junon dans la mythologie romaine. Poséidon est le dieu de la mer et des océans, ainsi que l'ébranleur du sol, dieu des tremblements de terre et des sources dans la religion grecque antique. Il joue un rôle important dans la mythologie grecque. Il est un Cronide, l'un des fils de Chrono et de Rhea, notamment le frère de Zeus, d'Héra et d'Hadès. Il se marie à Amphitrite mais semble néanmoins avoir eu d'autres conquêtes. Son symbole principal est le trident, qu'il reçoit des cyclopes pendant la titanomachie. Il est aussi symbolisé par le dauphin, et surtout le cheval mais encore le taureau. Les Romains l'assimilent à leur Neptune. Démétrée, dans la religion grecque antique, Déméter est un nom vraisemblablement composé de Mter, la mer, et peut-être d'un nom pré-grec de la terre Da, ce qui ferait d'elle, la mère de la terre, ou la terre-mère. Elle est la déesse de l'agriculture et des moissons. Elle est une Cronide, fille des titans Chrono et Rhea, donc une sœur d'Hestia, Héra, Hadès, Poséidon et Zeus, et la mère de Perséphone et de Pluto. Les Romains l'assimilèrent à Cérès. Apollon est le dieu grec des arts, du chant, de la musique, de la beauté masculine, de la poésie et de la lumière. Il est conducteur des 9 muses. Apollon est également le dieu des purifications et de la guérison, mais peut apporter la peste par son arc. Artémis, dans la mythologie et la religion grecque antique, Artémis est la déesse de la nature sauvage, de la chasse et des accouchements. Fille de Zeus et de Léto, elle est la sœur jumelle d'Apollon. Arès est le dieu de la guerre dans la religion grecque antique. Il est le fils de Zeus et de Héra. La mythologie grecque le met souvent en scène. Les Romains l'ont assimilé à leur dieu Mars. Aphrodite, dans la religion grecque antique, est la déesse de l'amour. Aphrodite était vénérée comme une déesse guerrière. Dans la mythologie grecque, Aphrodite est quelquefois mariée à Héphaïsto, dieu du feu, de la forge et de la métallurgie. Les légendes font également part de ses aventures avec de nombreux amants, dont notamment Arès, Dionysos et Hermès. Avec Athéna et Héra, Aphrodite est l'une des 3 déesses dont la querelle entraîne le début de la guerre de Troie au cours de laquelle elle joue un rôle majeur. Plus tard, les Romains ont assimilé Aphrodite à la Vénus de la mythologie romaine. Hermès est une des divinités de l'Olympe. Il est le messager des dieux, principalement de Zeus, au même titre qu'Iris, et leur intermédiaire auprès des hommes. Donneur de la chance, inventeur des poids et des mesures, gardien des routes et carrefours, il est le dieu des voyageurs, des bergers, des commerçants, des voleurs et des orateurs. Il conduit les âmes aux enfers. Il tient une place importante dans la mythologie grecque en intervenant dans de nombreux mythes. Son équivalent latin est Mercure. Athéna est une déesse grecque antique, identifiée à Minerve chez les Romains. Elle joue un rôle important dans la mythologie grecque. Elle est également appelée Pallas Athéna, déesse de la sagesse, de la stratégie militaire, des artisans, des artistes et des maîtres d'école. Elle était considérée comme la patronne et protectrice de plusieurs cités de Grèce, notamment celle d'Athènes. Elle est généralement montrée dans l'art portant un casque et tenant une lance. Ses principaux symboles incluent la chouette, l'olivier, l'égide et le gorgonéion. Athéna, avec Aphrodite et Héra,
est l'une des 3 déesses dont la querelle provoque la guerre de Troie. Elle joue un rôle actif dans l'Iliade, où elle assiste les Achéens, et dans l'Odyssée, où elle est la conseillère divine d'Ulysse. Athéna est également la déesse protectrice des héros, elle apporte son soutien à Persée, Héraclès, Bellérophon et Gésone. En tant que patronne de l'artisanat et du tissage, Athéna était connue sous le nom d'Ergane. Elle est également une déesse guerrière et elle menait les soldats au combat sous le nom d'Athéna Promacho. Héphaïsto est le dieu du feu, de la forge et de la métallurgie. Selon les sources, il est le fils d'Héra et de Zeus. Il est habituellement représenté sous les traits d'un forgeron boiteux, mais il est d'abord un inventeur divin et un créateur d'objets magiques. Dès Homère, son nom est utilisé par métonymie pour désigner le feu. Il est assimilé par les Romains au dieu Vulcain. Hestia est la déesse du feu sacré et du foyer. Chronide puisque fille aînée de Crono et de Rhea, la sœur de Zeus, Poséidon, Hadès, Héra et Démétrée, elle appartient à la génération des dieux mineurs, bien que sa présence dans le canon olympien soit variable. Hestia est la déesse vierge du foyer domestique. Hestia est peu présente dans les récits de la mythologie grecque. Dans la religion de la Rome antique, elle correspond à Vesta. Merci beaucoup de votre attention.